Ya, mari kita saksikan bersama-sama silat pertunjukan dari WMK Wilayah 3. Mari kita saksikan. Apa? Hati-hati. Iya. Kita saksikan kembali. Lau khöda panitia, ya so, data dukung da WMK khöda. Pak Ketua, ira panitia. Iya. Mari kita saksikan suatu kebanggaan kita Nias Barat adalah silat persahabatan. Hai, hai. Tangan kosong, teman. Iya. Laŵa gambangu le Getoro, mifafegi nono dale. Awa gule Getoro le. Yae nonoda. Matua si dodöla. Ira ketua rayon le, Joso. Ira nagu katekis le. Ifaigi nonoda le. Misemangati nonoda. Ira inagu kadis. Ira magu DP, ira magu inagu DPS le. Yawa nia, yawa ira magu salawa, ira magu camat. Iya. Inilah namanya silat persahabatan. Baik. Wah, masih ada yang menantang. Masih ada yang menantang. Hayo. Up. Dai-dai, mate safo ita. Hau, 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 hau. Daya ono matua si dödöla. Lau, evasi khönia. Ae bakha matua. He, evasi khönia zapa. Osidu. Atraksi yang sangat luar biasa dari OMK kita. Dan perlu kami sampaikan kepada